Ureuëng geupeubuet ibadat kon geuharab ridha Allah. Nyang geuharab peue? Pemberian makhluk atau pujian makhluk. Nyan brok ata. Na ureuëng até geudeungoe syedara geuh nyang ka meureumpok nikmat, gobnyan susah. Hai tem deungoe tu tem lah. Asai na ureuëng meureumpok nikmat, asai na ureuëng laén nyang leubeh bak gobnyan, nyan ka hai tem deungoe tu tem lah. Meunteue biasa, meunteue lam gampông meunan. Tetangga geutanyoe ka meuploh-ploh thon iweng itangeng beureugon. Ternyata minggu nyang ka likot ka ibloe Honda. I geutanyoe meususah beutôi. Karena jih ka ibloe Honda, susah. Di taduek tameudoa, tacita-cita, kiban cara bubek na Honda ini. Sehingga hana geuthèe ureuëng doa. Ya Allah, Teungku, neubi Allah Honda nyang na bak si pulan nyan beugadôh keudeh. Meunyo hai tem gadôh, muphom pih jeuet. Hana geuthèe bak geuduek, ureuëng doa nyang brok-brok. Malam geuéh han teungeut, bu watèe uroe, ék jih. Eungkôt mangat, kuah mangat, beulaan geuah meugeucilèe hase. Teungoh geumeudoa-doa ureuëng nyoe beugadôh Honda, pat sagoe jih ka ibloe moto, ka meutamah lom lé. Nyang ka mulai jih gobnyan asoe geuhot-hot lagèe teukruk asoe. Tuboh reugéh, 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 laju ôk putéh gohlom watèe. Di takalon tuboh lagèe ureuëng keunong darah mamèh. Eungkôt mangat, bu mangat, hai keu bu. Sehingga peurumoh meupikiran. Ingat keu peue nyang ka kronis, ka komplikasi peunyakét geuh nyan. Geucok geumè lah keudeh bak dokto jak check up leungkap. Dironsen di dokto. Trok keudeh até geuteubiet peugah, "Ibu, ayah sinyak sehat-sehat mantong." "Sehat kiban, Pak Dokto?" "Pokok jih sehat teungku." Darah, Pak Dokto, normal. Gula normal. Tensi normal. Asam urat meulimong tan. Kolesterol hana pih. Paih pih. Jantong, jantong normal. Paru-paru hana meudaleh. Man pakon di ayah sinyak lôn lé ureuëng karab meuninggai, Pak Dokto? Uroe keu uroe, pujue, pujue, laju-laju meukalon ôk meutumpôk-tumpôk putéh. Ureuëng nyang ateueh gobnyan gohlom putéh ôk, gobnyan ka meutumpôk-tumpôk. Hom ibu, pokok jih inoe rumoh sakét nyoe hasil lab hana teupeunyakét sapeue gobnyan. Kadang peunyakét donya neucimè bak dukon beutôi. Beudôh peurumoh cok lakoe jak mè bak dukon. Tujoh seupôt geurajah lé dukon meumè that. Biasa meunyoe jén baru tapura-pura rajah, langsung ju berontak. Ulôn santriwati. Nyoe santriwati lé teuko bagah mantong. Baloi deh na ya awak-awak agam mantong, nyan hana kurajah lôn, kujak lôn kupeue meunoe. Uleh uroe. Hana kurajah. Nah, baru bah inan, hanjeuet mak-mak, beuh mandum. Igrob lam Nabi, bah bi igrob maté-maté teucok. Ka lheueh ku han maté. Mon na balong, mon jeng ateueh tanoh, ateueh tanoh singoh. Hana tutôp pih mon hana pakèk lé, ia peunoh. Ulah. Hai grob lam mon nyoe, lam ulah ya grob. Hai grob hang gede. Wala hai grob. Meunyoe beutôi-beutôi ingat poh ka lam mon grob. Nyan lam mon grob, insya Allah maté. Nyoe hai grob lam mon, lam ulah. Nyan lam ulah pih. Teungoh lôn tumbot, lôn deungoe cuplang cuplung, cuplang cuplung, buka bu lam kulah. Ingat ilôn kadang-kadang rhot ngon keumeng. Lôn jengok treuk, awak inong mantong. Nyang ulèe pih hana ngoe. Ulèe pih hana. Agak garang tinggai dah, tapi idong hana ngoe. Bèk that nak pedeh ha. Nyang beutôi lôn peugah bak lôn, ideh na dayah nyan, ideh na santriwati nyan, nyan. Iplueng. Peue nyang duek? Aneuk miet nyan ka iplueng. Hana droe-droe. Pintoe rot itôb, buka pintoe rot ubé. Meunyoe tatôb, ié. Tatôb pintoe geureubang nyan, ihak pageue. Leubeh yom tabuka rot. Buka. Buka pintoe rot. Lom? Ilôn paléng-paléng kulhom sagai. Lhom. Habéh teuga itu beutôi deh. Meunyoe talét 500 itu. Meunyoe hana talét, 100 meter. Nyang hai lam maté rubah hana luka. Nyan na hai geuke. Nyoe ureueng tanyoe teungoh tajak teugantoh pam rubah. Kan luka tu macu. Idih han luka. Siap. Enggak ya, geutanyoe bèk-bèk peuet lé jih. Nyan ureueng nyang meuteumé nyan, nyang meujih, tapi bèk jak peuet lé nyan. Han jeuet teumé-teumé ureueng nyan. Jadi galak ayah saya ka sibuk geutanyoe, ka ulôn entertain semua. Isé-isé keudroe jih nyan, isé-isé, isé-isé. Treun keudroe. Habéh keudroe. Ha, jih. Meunan. Jadi, meunyoe ureueng mujén biasa ban darajah, hi bangke. Nyi lakoe ibu nyoe tujoh seupôt darajah, hana mumè. Geubeuki lé ibu sang dukon hana teuga. Mè bak dukon laén, tujoh seupôt, lagèe thot. Tujoh boh dukon di darajah, tujoh seupôt. 7 kali 7, 49. Hana meusipat di mumè. Na dukon nyang geutanyong, na neuthèe droe? Geujaweueb lé ureueng sakét nyan, "Neupiké lôn ureueng pungo?" Hai, gobnyan kadang geupiké eunteuk jén, hana iba haba, tapi gobnyan hana sadar. Sadar. Jak u rumoh sakét, steril mandum, hana nyang masalah. Jak rajah bak dukon, hana nyang mumè. Peunyakét rumoh sakét kon, peunyakét dukon kon. Peue cit peunyakét? Até sakét. Peunyakét sakét até. Nyan hana teumon deuh nyan. Adak beumuh dah pajoh nyang sakét até nyan hai teumon. Meuseu droe ni, meuseu, oi. Meuseu. Ha. Lakoe droe ureueng kaya, rumoh droe raya, AC trok bak pageue na. Nah. Ureueng sampôh broh na, ureueng tagon bu na, ureueng cok aneuk miet na, dumpeue na. Muh idon bak aneuk jaroe, keunong hinoe bak sapai, trok keunong teungkée, bak aneuk aki, bak gatéh na geuh. Ayah sinyak droeneuh geujak poh 12 uroe, geuwoe sabe-sabe poh 2 malam. Até jiôh meundron na geupeugah haba céb-céb, héh lé kheun. Até lakée eu HP gobnyan, han jeuet mat-mat HP lôn geuh. Nyan kiban peurasaan até nyan. Teumbul ngon pakai-pakai mu. Ha. Até lagée. Até meu'en, pajan teumbul. Untông cit nyoe mantong aén payong. Nyoe roh aén payong buka kama. Rupanya bapak jih meunan di até nyang lagée. Terbukti meunan. Bak simalam, hana kuah hana eungkôt. Geucok bu seuuem lé peurumoh, geupeuduek, geucok campli putéh ngon sira geupeuduek inan. Minyeuk beukah geucrôh keu masén keu aneuk miet baroe, geupeuduek inan kon. Geupajoh bu lé lakoe geuh, abéh saboh pingan. Geutamah saboh pingan treuk lom. Peurumoh hireuen, uroe nyan eungkôt mangat, dumpeue mangat. Bèk lagèe geuam meucilek kan. Uroe nyoe hana eungkôt, hana kuah, tapi bu tamah. Geupeugah lé peurumoh, "Ayah, kok laén that uroe nyoe?" "Peue laén?" "Kuah hana, eungkôt hana, tapi bu kan tamah sigoe." Uroe nyan dumpeue na, bèk lagèe geuam meucilek hana. Uroe nyoe pakon mangat that bu? Geujaweueb, "Si pulan jih ka tutong kidée." Gara-gara gob tutong kidée, gobnyan mangat, mangat bu. Nyan Karena ureuëng nyang lagée nyan geukheun ureuëng brôk akai. Walaupun seumayang, walaupun geuhafai Quran, brôk akai. Sabab jih meunoe makna akhlak. Makna akhlak meunoe keuh respon yang cepat, tanggapan yang cepat terhadap sebuah suasana. Perasaan inoe lam até nyoe. Teutap geukheun nyan brôk akai. Boleh jadi ureuëng seumayang, boleh jadi ureuëng peue kheun na iéleumé, boleh jadi leubeh jai lom iéleumé. Boleh jadi kan? Bahkan Imam Ghazali geutuléh, "Istimewa hasad hatta lil qurra'i wal ulama." Nah, Imam Ghazali geutuléh lam kitab, istimewa hasad hatta lil qurra wal ulama. Kampung ka terjemah mari. Nah. Tong kampung ni. Nah, nyan keuh meunan contoh gét akai dan brôk akai. Bahasa Arab, meunyoe nyang lagée terakhir tanyoe geukheun deungon hasad. Bahasa Indonesia geukheun deungon dengki. Bahasa Aceh geukheun deungon mu'un. Na tom deungoe mu'un? Nah, nyan tom deungoe mu'un, nyan berarti ka lheueh bahasa gata. Mu'un, hana mangat perasaan, dan teuka-teuka lôn pakai baju baru, sikah napah gitu. Nah, mu'un, dengki. Intinya, Nabi dilahirkan untuk membuat manusia berakhlak. Bila manusianya ka berakhlak, pasti na sifeuet takwa. Meunyoe ka na sifeuet takwa, pasti orangnya muttaqin. Meunyoe ka dikategorikan muttaqin, nyan berarti syurga milik mereka. Allah Ta'ala neupeugah, "Bersegeralah kamu kepada pengampunan Allah dan kepada syurga Allah. Luasnya syurga, langit dan bumi, uiddat lil muttaqin." Disediakan syurga itu bagi orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa adalah penduduk syurga. Penduduk syurga adalah orang yang selamat daripada neraka. Nabi dilahirkan, bahasa Tuhan, untuk membuat umatnya penduduk syurga. Nabi dilahirkan untuk menyelamatkan umatnya daripada neraka. Sehingga geupeugah, geutanyoe seolah-olah ka tadong bak binéh neuraka, saboh teuk talangkah rhot dalam neuraka, neucok lé Nabi Muhammad neumé keudeh dalam syurga.